Ithini nalento? Leyo yimfihlelo yobomu. Umhlobo wenene FM uyakumema mphulaphuli kuba usondele uphulaphuli uchungechunge lomdlalo wethu othi Ithini nalento? Leyo yimfihlelo yobomu. Lo mdlalo siubhalelwe nguSonwabo Yawa noBomikazi Ncube waze walungiselela usasazo kumagumbo sasazo omhlobo wenene FM eBhayi nguThozamile Sethozi Nyakatya uNtombethemba Thofizichu noPhumlani Maqungu khawuphulaphule mhlobo. Sisithandi manje ukunqande nje kusekwangoku siswami. Yintoni? Yohlukana le nto yakho yokuthi xa ungifuna uhamba ungirhawula la ezindleleni ndisiye emsebenzini. Okanye uzakwenza ntoni xa ngiqhubeka? Uzakubona ngoku uba ndenza ntoni. Okwangoku wena hlala usazi uba ndithandi le nto yakho uyenzayo, so very concerned. Yho, khawume wethu ungamatye singezantsi thina ngxakesa. Mna into endikumisela yona kukuba ngomgqibelo isitoko sam siyafika phaa kwamqokeleli. So ndifuna ube phaya uyondipakishisa sona. Sisithandi kuthiwa ndicela uyondincedisa ukupakisha. Andikuceli ndiyakuxelela ngxakesa. Uyayibona ke le nto ndigqiba uyithetha ngoku kuwo Intoni le? Sisithandi. Awukapheli nemizuzu emibini ndithethile ngayo wena uphinde into efana nayo. Nam ndiye ndakubuza ukuba uza kwenza ntoni xa ndiqhubeka, wathi wena ndiza kubona ngoko. Ndisalindile ke nangoku, kodwa ke loo nto ingathethi ukuba ngomgqibela ndikufuni phaa kwamqokeleli sizopakisha isitoko. Ingathi uyalibala uba uyanikoloda wena ndiyakubona. Andazana sikoloto sakho mna Thandi, ndiyeke ndemsebenzini qha wena. Ngxakesa, uyibhatele kubani imali yam yepetroli endahamsangayo abantwana bakho bebhola? Nkosi yam, usafuna laa mali nangoku Thandi. Imali yam. Inoba iingqondo zakho ziyakushiya kuba zikushiyanga. Uyanithuka ke ngoku. Ndiyaqelela ukuba kho mali uza kuyiva phaa kum, kwaye satsho nangoku awuzova mali apha kum. Oh, ndiza kube ndishiywa zingqondo naxa ndicime sasikweliti sakho sikulaa ncwadi yam ndize ndikuthini ka ngecase yonke yotywala. Uthina Uyandiva. ucime soko isikwelete sam. Nekhisi yotywala ngaphezulu. Hawu mntasekhaya. Uthena beke kwadlula itraka apha kanene yakuphazamisa apha ezindlebeni awandiva kakuhle. Hayi Sisithandi mani ungathi udlala ngam nawe sodibana ngabantu xesha ngomgqibelo kwamqokeleli. Siqala nje kwakusasa kuba ndifuna iqalisa ukusebenza ngokukhawuleza laa bottle store leya. Uqinisekile Sisithandi uba uzandinika le case? Utheni suke ndangakuthembi nje? Hayi andikuthembi masisi mani. Ikhuphe ngoku masigcinise emntwini oza kundinika xa sigqiba umsebenzi. Akho yakho ngxekese. Khathalela utywala wena kuphela. Uthini ngemali le esikweletu ndityala yona? Hayi ke ngoku. Uza kuthini xa ndingayicimi yona? Hayi ke leyo ayihluphi kuba kade bendisazi uba ihleli ndiza kubhatala. Oh, Kodwa ubona utywala soze ndibuyeke mabubanjiswe emntwini ngoku esavariko. hayi bhuti, akho tywala uzawubanjiswa mntwini apha. Za kukunika icase yakho qha. Hayi ke kulungile ke Sisithandi wam mani, xa uthembisa kolo hlobo ndiza kube ndiphaa komgqibelo ekuseni kunjalo nje. Hamba mani, le nto ithanda imali. Uzube kanti uvuma nje kuba usiva ndithetha ngotywala. Uthi kanti awuzuzi, uzawundazi. Ndiza kusiphinda kabini isikweliti sakho sepetroli nesuntyala sona sotywala. Yho, hayi Ungavuzi, siyibonekeleyo Thandi, asinyani. soze ndibhatale yonke loo nto mna. Ungasuke ubone uba wenza ntoni ngam okanye undibambise xa uthanda. Oh, Ungalibali ukuba yihabi ngena petroli. Nam ndilindele ukufika kukho intwananyana endilindile enzawususa udinwa ngayo ngomgqibelo. Hey, nyani mntase. Ewe, Uthi sihambe weekend yonke. Yho hayi sana engathi ndingaziphusha mina ezinsuku ziseleyo kude kufika uSaturday. Umuntu akhabethwe ngumoya mani. Hayi noko mntase uyayibaxa ngoku. So uthi uvuye ngoluhlobo ngathi siyaphesheya. Wethu mntase andikhathali mna noba bekusithiwa siya nje apha eMthatha mntase, that will be great to me. Ane. Uyazi mani oko mna ndazalwa andikalifumana ithuba lokuba ndikhe ndiphume out of Mthatha. Serious? Yho. Hayi sana. Uyabona mntase, kusasisiqalo sokubona indawo ke esi. Wow. Uphumile kujikelezeni lo khambi ngoku mntase. Usisi wakho uzokufaka Hayi ezintweni. Akuyo camp yokugqibela lesiya kuyo. Yho. Siseza ezinye ziseninzi. Nyani mntase. Ewe mntase. Khawutsho mani kwenziwa ntoni ke phaya xa nikhempile? Okay ke, like zininzi izinto ezenziwayo xa sikhempile mntase. Okay. Sidlala i-games ezenza sifunde ukuthembana, ukuthembela komnye ngaphandle kwamathandabuzo, ukuxhasana,
ininzi mani into eyenziwayo phaa and then kuxhomekeke ukuba sizikhuphele kwindawo enjani. Okay. Xa kukho ulwandle or swimming pool siye siswime ke, kodwa eyona njongo ibalulekileyo yokukhempa kukuba sabelane ngezibhalo ezingcwele, zona eziza kusincedisa sikwazi ukuhlala sigcine ubunyulu bethu side sifikelele kwinqanaba lokuba sitshate. Yho, iBhayibhile nayo namntase ithetha ngezo zinto? Ewe mntase, iBhayibhile ndingatsho ndithi ikukuphela kwencwadi ethetha gabalala ngokuhlala unyulu, ize ingapheleli apho. Koko isibonise nenzuzo zokuba siwugcine lo mthetho wokuhlala unyulu. Yho, he, umntu useza kufunda. Ava? Nyani namntase ikhona indawo etsho iBhayibhileni? If awundukholelwa, vula lo Bhayibhile yakho uzibonele ngokwakho. Mna ke ndizayifunda ngale version yam ndithandayo, iNew World Translations. Icacisa kakuhle mani yona. Iza ndityhilele kwincwadi ye 1 Timothy chapter 4 verse 12. Okay, mandiyifunde ngokwam sana kule yam iBhayibhile kuba ndiyiva kahle xa ndizifundela. Okay, makungabikho mntu ujongela phantsi ubutsha bakho. Kunoko yiba ngumzekelo wabo bathembekileyo ngokuthetha, ngehambo, ngothando, ngokholo, ngobunyulu. Uyava ke? Yho, he, iseninzi into esiza kuyifunda phaa kuwe mntase. Yazi mani mna bendicima iBhayibhile yincwadi nje yabantu abadala endiyincwadi ebhorayo. Ngoku ndibonile mani ukuba ubawo usikhathalele thina abantu batsha. Yho, zininzi ezinye izinto esiza kuzifunda ke naphaya ekhempini mntazi. Ungacinga ukuba ngezi zinto ndizibizileyo qha. oh. Like sikhona nezinye zokuzihlaziya, sibraye, like all that stuff wethu. Wow. Uza kuzibonela nawe. And we are going tomorrow ke mntasi. Yho, ngomso namntase. Ewe. Fanele ukuba kuyabiza ukuya apho and uma mzokwala uba ndiye kuba esithi akanamali endimqobule. Yewethu akufuneki nesent emdaka yakho Kanjani? phaya mntasi. Into aza nayo yingubo, icephe, plate, mug ne-cosmetics, neempahla zakho qha enye nenye sayenzela icawa. Hayi ke mntase ndizobe ndiphayana kanjani ke sana xa kunjalo. And kanene mntase buthe ivenue ithindo yayo? Okay, abadala bathe since kuyinto yethu baza kuyiyekela kuthi lutsha ukuba Okay. sikhethe ukuyaphi between iPort St John's or Coffee Bay. Hey, Coffee Bay mntase. Siyakuxelela. Uyaliva nje nawe mane lo gama balibizeka kamnandi njani. Yho, hayi ke mntase masibe phaya kanti kumnandi kangaka mani ukukhonza ubawo. Oko kaloku mna mntase ndizilibasa ngestress amakhwenkwe. Hello, Coffee Bay. Goodbye, Kambi. Domelele. Ucinga ba uyapi ngobusuku nje? Hayi senguwe lowo. Thini? Wandibuza undibona yintoni? Yabo. Khona uza kundibona njani indomelele unxibe zidima suzinxibileyo nje kokubumnyama, Uxhexha ngobusuku uyapi indomelele? Ushiqiza nje. Hayi bendisithi ndiyojonga igate Igate wena ibitheni? kasebandivalile na. Ndilale kabuhlungu izolo ndingqingqizelwa ziinkomo zafakwa mgadini endibona uba wena la makhwenkwe alale ngazivalelanga. Ndomelele. Ngoku uza kuyibona njani lo gate ohlulwa kukubona mna lo apha phambi kwakho nje Ndomelele? Yiyo leya. Khona wanxiba isuti wathwala nekepusi nje, uvelaphi? Kuba oko ndikubona imini le yonke uphithizela apha kwakho Ndomelele. Nkulu abendike ndathi tsi wena phaa kwaTsalu ndiyangena ngoku bufika nje. Akuyonyaniso le nto uyithethayo Ndomelele. Oko bulapha kwakho imini yonke. Kunini Ndomelele ndakuxelela, kunini kodwa Ndomelele ndisithi kuwe hlukana nokumana utakela la mfazi wasemacibini, ungandimameli Ndomelele. Ndathi kuwe xa umthanda mthathe, uyeva Ndomelele, azokuhlala apha nawe kunale uyenzayo imbi Ndomelele mani. Yokuba ke Wawukhe walibona phi ixhego elingangawe litaka Ndomelele? andikaguqolo hlobo noko kayesekuba ungadondibiza ngexhego. Hayi mani ulilo mani Ndomelele. Tyhini? Yiyo le nto ufake ezi zinto uzifakileyo emehlweni ngobusuku watsho
kepu sethe nje ulikheko Ndomelele yamkela lonto kayise ulikheko kodwa xa usaziva ukuba usemtsha izana yapha lamfazi sikuzekele yena qhaka Ndomelele kunalento yenzayo ukuba mtsha kona ndisemtsha kodwa ke soze ndiyenze lonto yokuzeka mna ndizawuphila uhlobo ndiphila ngalo qha usakufele emanyaleni kayise xa uzimisela ukuphila ngaleso ayisuka Ndomelele andikunyebelele ngena kuba kukho gate ubuyoyijonga apha ngaphandle kolunyawo lwakho lungxamela ukugqatse kugugeni ngena Ndomelele mna wena ubekwa intoni apha ngokumnyama ayisuka ingathi kanti nawe ungcolisa mna nje uzivuselela kwithagwazana apha endakeni kuba kaloku wena unawubasalungu uyakombuvazi nomchibini liyakubetha iphika suka thini andizelanga loo nto apha mna ndigqiba kuthetha noGibson othi umakoti wethu sele esebenzele Mthatha ngoku kususela kule veki ke iphelile thini Ndomelele kuthi umakoti wethu imali ngoku uza kuyikha ngeminqwazi umkhuluwa thini kathi kuzafuneka siyifakele izipeks lento kamakoti lo wethu utshona kayise umshiya njani uGibson le muntu abuyele kowabo apho kukhona isoke elalifuna ukumzeka umshiya njani theni nam ndimbuzile uGibson wathi uyivume njani into yokuba bohlukane nomakoti ngokuhlala kuba kaloku thina samvumela ukuba ahambaye kulaa monti kuba ke sisithi ke sifuna babe ndawonye njalo ke kayise kunjalo kanye la makoti akazanga hote nokuhola samyeka ke kuba sisithi asifuna ukukhalwe ngathi xa kubhidana ikomiti seleke ke uthethwa ngaye ngoku kulelale kuthiwa nanko ebona ehleli ngaphambili kwabaquka aba bagqibileyo abafazi babantu ngoku nanko kowabo nalapho kukho izidala zakhe angangabikho njani amavezandlebe xa kunjalo ke ndixelele nditsho kayise kunjalo Ndomelele kodwa ke uthe akundicacisela uGibson nam ndeva weva uthethe ke ngale mali iza kuza ngamasaka xa ke phangela phaya uthe wathi ke naye umakoti uza kujwabe kufutshane nathi asindwendwele ke qho ngempela veki lokuba nabo ke baza kubonana kayise kayise nomakoti uthi usele neveki yesibini le lapha esapha eMthatha ukhe wambona wena efika apha endakeni hayi manje okanye ke ukhe wazama unxibelelana nawe ngefowuni yakhe ezama kukufowunela Ndomelele useza kuza kuthi umakoti ngoku usaxakekiswe ngulo msebenzi umtsha afika kuwo unconywa ngemali mani Ndomelele wakhwetywa ndlala wena vuya uyandiva Ndomelele watyeba ukhwethu babantu bejongile madoda hayi suka wethu akho yakho wena Mqokeleli ukatelele nje utywala wena kuphela uthini mangoloyiso olwenziwe ngamabhokobhoko izolo malanga etywatywushiwe USA ngamanqakwa ngama-64 64 yonke mani kwiqanda wena unifanisa nongceke hayi uba ndingayilibala njani inyama edade ibisenzeka ebumqonisandi kanti ke ndiphantse ndalahla itawuli xa ndibona indlela bebedlala ngayo amabhokobhoko kwi-first half iza kusiphinde sayenziwa iJapan kanti ikhe phantsi sijabulele andazi noba mandithini xa ndithetha ngala mntwana kuthiwa nguBrian Habana injamathambo leyo jonga wena ndothuke xa ndisiva uba uhleli nje uthe nca kwirekhodi lalaa mfo waseNew Zealand ngubani kanene
yena kanye loo nto wena Mqokelela uyibonise kahle izolo xa esenza dume ngazo kweli abalala seLondon man i-Olympic bonke abadlali bamabhokobhoko bebedlala ngokubambiswana khangela le ntwana uPollard akanye imizuzu isixhenxe bebuyile kwisekondari yo lantwana wongeza isixhenxe sonke athi 21 ngephanya ngathi awubonanga kakuhle wena uthini ngamandla uMzantsi Afrika owasebenzisileyo etyhudisa laza lafika mani iqhwili ngokwalo uAbane ulala nebhola phezu komnci watsho kwathi 31 uyabona sisithandi oyena muntu umbiza kakuhle lo mfana nguwe lo xa usithi liqhwili akaphelelanga apho kulo 31 uthe emva kokuba uPollard enze 33 wafika naye wayiqhwila ibhola iFA yathi 40 wesa nemvula wathi 45 wafika le ntwana uStein wathi 47 aba yi-turnover yeyesithoba kuMzantsi Afrika benza loo teamwork yawo bafana bomzantsi uBrian wayifunula ngesifuba kwakhona bathi 57 zele ntwana ulwasi imfofo naku ulwasi imfofo waphela nge-8 seconds uphela umdlalo kwathi 64 and 10 tries akakhala uyabhomboloza uzoleka mphulaphuli ya hayi wena Mqokelela bekuyinyama edadiso ndithi 64 South Africa iUSA 0 uyabona uba bengiyinto ngami ngokusithandi benza nje hayi inyama edada esavar consent abashwe obuphulaphula uchungechunge lomdlalo wethu othi ithini nalento leyo yimfihlelo yobomi naba abadlali bethu Nxekese udlalwa nguKhaya Vuma, Thandi yena nguNokukhanya Gula, kanti uThembakazi udlalwa nguKhanyisa Mary Ann Sigwanda, Chuma nguNosipho Sombani, uNdomelele nguSimpiwe Gaya, aze uXolani Mkongo adlala indawo kaKhwetshube, Anele Peni ngumqokeleli. Masibuye sibe kunye kwakhona mphulaphuli kwixesha elizayo. Kamnandi. Lo ngumdlalo olibali elingoyamanga nelingasekelezwa ngantweni nongenasikweko onjongo zawo zikukufundisa, ukonwabisa nokunika ulwazi ngokusingqongileyo. Ubhalwe nguSonwabo Yawa noBumikazi Ncube.